Kegiatan hari ini, kebun. Semangat. Spokat jo kwa. Itu dia. Banyak kage harap-harap kalapa, tau ka asu. Di mana? Sana dong. Bekeng jo no. Tangga. Oh, itu tas. Kok mana tu tas? Gendong tas. Aduh, tu peda pegang, eh. Ada sarung. Demi ipar, demi istri, demi anak bocil dua. Sudah jo dang. Lego jo tu peda. Potong kamari tiga oki jo no. Iyo, seciri jo bagitu. Potong jo sampe dia kelapa, Pak. Jeko bawa elok ka nae bulu. Bapak lupa mamone. Maroh meraki. Ya, kamu berhasil. Kamu pasti bisa. Jago semangat. Kita tabantar, hah? Ada bauni kita. Terbang, pesawat tabantar. Berangkat. Pagi jo berapa oki no itu? Bage jo, tu samua itu se turung. Iyo. Mua jo itu. Tiga oki se jatu.